plancharse, oye. Planchar tampoco, sí. Claro, porque, hombre, normalmente Había mucha historia con todo. era de tormenta y bajar los limitadores. Sí. Entonces no podía ni planchar ni Había un protocolo además como muy así rápidamente. Quita la antena de la tele, quita el enchufe. baja los O sea, baja Bueno, las- de aquella los Sí, sí, y baja las persianas y cierra las ventanas. O sea, es algo como, y que no vea como corriente. crear un Y búnker. no te en pongas casa. nada. Porque mira lo que le pasó a ese señor. Y los que veían animales y tal, o sea, de acercarse a vacas o perros o gatos, tal, no. Sí, pero eso exactamente podría pasar lo mismo hoy. Y debajo de una había que... Pero hay más pararrayos, ¿sabes? Claro, el tema de los pararrayos no había tantos. Tú vas por la calle con tienes un perro y aquí estás paseando a tu perro. Vas con el paraguas, pero vas con el perro. No. Hace 30 años o 40 años eso era imposible.